Ia Kalkunia me·asade, da·onan nokona re·bakuja. An·tangni oknan cha·na ringna ineba simsakja. Tango nokona re·ba dakosa, hala gula ka·a dakan bilongpilgen. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यार होता है दीवाना सनम, अब यहाँ से कहाँ जाएँ हम, तेरी बाहों में मर जाएँ हम। Nangma? Oi, nangma. Mai kia nokam simplare? Nokni kamko ka·engakoba nikjaman ara? Angara da·osa nokona re·baenga. Ano nang·ni amchakgija kam ka·ako nikpagnok. Me·chikrangkode salsisi noko roe dongaenggipa gita nikaman ara? Jikgipa jokona nanganaba okamgen, nangjanaba okamgenba. Jikgipa ong·ana sike, nanganaba okama, nangjanaba okama. Dake dongae donggenba nang·na me·asanara? Uga namja dakan agrepilade nade me·chikde. Bachiniba re·angeming, re·bapilahaode, tomtom dongna man·gen, neming ka·dongan dongjaia me·asamingde. Ia me·chikming petpet amaiode, angni ku·sikni energy-rangde bon·pilgen. Ja·manode, aganaba man·gija, rang·sinaba man·gija dake battery-ko tike dongbonoba lagarong. Mi·saboha, ia me·asara. Maikosa betbet dame donga daka. Angade dokanchi re·ang nakaha. Da·o mi·saeming na·aba dokanchi re·angbo. Na·a cha·aiboha. Angade dokanchi re·sognok. Oi, an·ching da·o ge·a patalchi on·tisa me·jakil dangna re·nani. Aiao nara, nang·kora chawari baraske on·ti mintiba neng·takna somoi on·srangjawamare. Ia angara nang·kora babani ge·e darina skangan aganengchimba. Manara nang·pana indakpile kenna? Da·on dipetde an·chingara an·tangtangni kamaiako cha·kujagimin ai babani ning·on dona nangaengaba. Na·de me·chikde pagipani namchagijakon man·aiade. Cha·e ringe dikdiksa patalchi kam ka·na inesa angara nang·ko ku·mongengaba. Nang·ma nang·pade bachise anga. Aidi rabal dokanchi anga, babade mi·chaenga. Chawarigipara, tango kam garjorangko kae ro·pabone. Angade dokanchi nakenga. Iarangkoba customer dongjaomingba tarie chape donatna ineba inpajasa ia me·chikde. Rabal a·bachim mahajon. Rabal a·baanini angonba niksojama. Maikosa budi parke betbeta dakaia me·asara. Angasa nikjengangipa gita. Tin an tuat sangai boha, ra·baha, ra·baha. Ande, oinba. Pangnan, pangnan ia me·chikde. Customer re·baoba nangagri nangjagri mobile-kosa mobile dake donggen. De angara da·osa dikdiksasan phone-kora niate roengachimba. Angni indake dokan kulio on·akoba chung nikjaode salgioni dap ine cha·ani ga·akbaigen ine chanchiaman ara me·chikara. Segipani alduakon cha·panani angara nang·kora ra·aba. Segipani alduako cha·nan ra·gen chimoba noktangni gita on·ti min·tide nanga kamrangkode ka·pabora. He, tere? Machine-ko chalu ka·e dono, gamsmaia gita beto beto betbetna man·ade ia me·asara. Oi me·chik, seapani kosako ku·sa kattakoba aganpana man·jaode angade angajawane. Amitap chigni naptrample gostapa cha·genade me·chikde. Seapani kosako na dakpaoba, da·o dipete pani kosakode agan chakpilpakuja. Agre sega dakode, merong me·chikkoba ra·e on·gija ok ran·krape sichina tik-kaosa namaigen nang·ko me·chikkode. O, da·ode ok ran·krape sichinane, merong me·chikkoba ra·e on·jawane na dakenga. Skang angko mitchamitode, इस दुनिया में तेरा जैसा कोई नहीं na daken. दिल तो पागल है, दिल दीवाना है ine phone ka·chakmanchian agan simata dakakode gualahakon an·tangde. Mainasa gitcham gipu kattarangkora janaptaitakna nangjok nara. Donaiboha dakode. Angade nokchi au miksue kattaikuna re·angna mingane. Awa hora maina miksuna nangkugen. Awon miksu jola gita dakara dakaiaha. Aro auna re·angora maina katangna nanggen. Ka·sine re·angaibo. Segipani kosako mamungkon agana man·gija agan chakpila daken suarjat me·chik ia. Aiao, ia nokona chawari re·baengakon on·tisamko neng·takna man·srangjade. Ma na·ara chawari re·mana sike asong ma·mae cha·na man·gen ine chanchia? Na·asan kam ka·jaba, angaba kam ka·engaba. Sagani chian tikkugen, indiba ia nokni kamde janggi siproba bon·changjawa. Maikosa petpet tokenga mangde. Poetry minga minga dakple. Jakraoni bilsisa nongdong tokkujawa. Da·on walki gatapeming ding·ana chakna amja amja dakple. Petpet tokenga ma da·on. Oh no! Mama, ia nang demechikni kam. Mai daka ia bi·sara? Dakjana baba angara. Dakjenggenba da·nang. Jrip dongtokaiboha. Tangode na·songde agalsoo a·bri gimikchi kamanga gita daken. Chawarigipade da·siangni gate donangkode daksoaha. Kamkode ka·soachim mama. Indiba garjoko uijeming tango nang re·bao sing·eming ka·sangai nokni sengsosangaiha. Angaba uijane garjokode. Am aignok kamko ka·soahade. Tango anga garjokode ka·aignok. No, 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 no. Angaba ude uibebija ia garjokode. Manderangni kam garjo inani giminsa ge·ete dona dakaiachim. Tango ia chawarigipa na·ade angade mainin aganchakgnokai ia garjoni giminde. Jekoba je dake aganeba ia garjoni giminde donsangaignok. Ong·jaode angaba an·tangko name dake uira uija.